Ee wonnerschéine gudden Owend, ech begréissen Iech ganz häerzlech fir déi 247. Ausgab vum Mamer TV. D'Receptioune fir d'Personal, d'Veräiner an d'Kommissioune si gewéinlech ëmmer am Januar gewiescht. Dat wor nach viru méi wéi zwee Joer, also virun der Pandemie. Ma dëst Joer sinn déi beléiften Evenementer, wou verdéngschtvoll Mataarbechter geéiert ginn, an den Abrëll geluecht ginn. Am Kulturzentrum Kinneksbond zu Mamer war Enn Abrëll d'Personalfeier vun der Gemeng Mamer. 200 Leit ware present. Invitéiert hat den Schäfferot, ënnert anerem all d'Beamten vun der Gemeng, d'Memberen vum Gemengerot, d'Memberen vun der Kommissiounen an d'Léierpersonal aus der Grondschoul. Fir 20 Joer treien Déngscht oder déi wuelverdéngte Pensioun goufen eng ronn 30 Leit geéiert. Fir d'laangt Engagement krute se e Kaddo iwwerreecht. De Buergermeeschter vu Mamer, den Gilles Roth, huet dann och all de Leit Merci gesot fir déi geleeschten Aarbecht. D'Personalfeier war gutt besicht an d'Leit hunn d'Stëmmung genoss. Ech wëll Iech zum Ufank op jidde Fall Merci soe fir all déi Aarbecht, déi Der geleescht hutt um Niveau vun de Gemengekommissiounen, um Niveau vun de Veräiner, well mir si mëttlerweil iwwer 10.500 an der Gemeng. Déi eng soen, dat sinn der vill ze vill. Jo. Déi aner soen, et kënnt der nach e puer kommen. A mir huele jiddwer een, dee bei eis sech wëllt an der Gemeng néierloossen, deen ass wëllkomm. Dat ass eng Responsabilitéit, déi mir als Gemeng ronderëm d'Stad hunn. An dat dréit och enger steter Erneierung an steter Verjéngerung vun eiser Populatioun bei eis zu Mamer op der Kap an zu Holzem bäi. An ech mengen, och wa gebaut gëtt hei laanscht d'Areler Strooss, och wann dat engt oder dat anert neit Lotissement kënnt, dass jo dat, wat d'Regierung wëllt, wat, ech ginn dervun aus, dann d'Leit och wëllen, mee da maache mir dat zu Mamer. An d'Schoulen an déi Capacitéiten, déi mer an de Sport a Kulturinfrastrukturen hunn, déi geet och largement dofir duer. Ech wëll Iech Merci soen, well niewent allem deem, wat mer kënne bauen, wat mer vun Infrastrukture kënne maachen, d'Gemeng erneieren, d'Gemeng moderniséieren, brauche mer virun allem e soziaalt Liewen. An Dir wësst, jiddweree kann, ech soen dat ëmmer, wa se bestuet ginn, jiddweree kann säi Liewe eleng maachen, mee dat Bescht ass, wann een zesumme mécht an enger stabiller Famill a wann een et virun allem mécht, dass een och e Veräinsliewen huet. A besonnesch modern Gemenge wéi Mamer, déi brauchen dat fir d'Leit. dass se net nëmmen an d'Stad schaffe ginn, an d'Industriezone schaffe ginn oder wou och ëmmer, mee dass se owes an an hirer Fräizäit, wa se dat da wëllen, dass se dann och kënnen um Veräins am Sozialliewen deelhuelen. An eppes gesi jo vill Leit op der Gemeng, déi soen, Jo, mir kommen heihinner, well mer d'Proximitéit zu de Schoulen hunn, well mer eigentlech direkt am Cactus owes nach am Deli no 8 Auer an ech weess net Gott wou kënnen hifueren, mee well mer virun allem net mussen an d'Stad goen, wa mer wëllen eis an engem Bistro gesinn, wa mer wëllen an e Restaurant goen, wa mer wëllen dat soziaalt Liewen, sief et am Brill, sief et och hei an dem Kinneksbond hunn. Dat ass op méi engem reduzéierten Niveau wéi an der Stad Lëtzebuerg, mee et ass awer hei vill méi no. An alles dat géing net fonctionnéieren, och wann d'Gemeng géing do nach e Pak doll vu Suen drop leeën, alles dat géing net fonctionnéieren, wa benevol Leit wéi Dir Iech géingt engagéieren. Ech weess, An engem Veräin sech engagéieren, dat kascht Zäit, mee et ass awer och flott. Et weess een, ech hunn eng Vocatioun, ech wëll mech am Sport, am Kultur oder am Sozialliewe wëll ech mech bedeelegen an dat maacht Dir. Et ass net ëmmer flott, et kritt een heiansdo och mol eng Téitsch, mee dat ass eppes, wat gutt ass. Duerfir wëllt och de Gemengerot, an ech soen de Gemengerot, well de Schäfferot zwar eng Rei vu Projeten als Idee huet, mee Dir wësst och, dass all an dee schéinste Projet net ka realiséiert ginn, wann net eng Zoustëmmung am Gemengerot ass. Duerfir wëll ech fir d'éischt dem Roger als Bauschteschäffen, dem Luc als Kultur-, Sozialschäffen a Sportschäffen Merci soe fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi mer awer am Schäfferot hunn. An ech kommen Iech elo nach, well mir komme jo aus dem Schäfferot, ech war just heemegen erwächen, An jo, waren mëtten awer bal un d'Schweesse komm. An dann ass et awer och un deene Leit, dann ass et awer och un deene Leit, déi am Gemengerot sinn, well si jo déi Projete musse matdroen. Also, mat den Infrastrukturen, do si mer e bëssen hannendra komm. Dat ass einfach Corona-bedingt. Dat sinn och net nëmmen déi annerhallwe Mount, wou d'Bud do zou war, mee dat ass déi Schantercher, si vill Ekippe vun den Entrepreneuren, déi dann eben och de Covid erwëscht hunn. Abee, d'Schoulschwämm hei, déi wäert am September, Oktober den nächst Joer esou gutt wéi fäerdeg sinn. An dann däerf ech dat och elo soen, nach langem Ringen, och mat mir selwer, wäerte mer op deene Plagen, déi en dehors vun de Schoulstonne sinn, an där sinn der do, wäerte mer déi prioritär fir d'Veräiner an och doriwwer eraus kucken, déi eng oder déi aner Plage fir d'Utilisatioun vun de Leit aus eiser Gemeng ze reservéieren. Ech weess, rationell an ekonomesch ass dee Choix net, Well Dir wësst, dass mer niewent dem Entretien vun der Schwämm och dofir ëmmer e Schwammleerer mussen hunn. Eng Schwämm fir de Public opzemaachen ouni Schwammeeschter geet net. An Dir wësst, dass dat, wann dat owes ass, sinn Iwwerstonnen. Nach langem Ringen si mer awer zur Décisioun komm, dass dat zwar defizitär vläicht ass, Mee dat ass eppes, wat mer fir d'Allgemengheet maachen. Op jidde Fall, dat gëtt eng sauflott, pardon, eng ganz flott Schwämm. Dat gëtt eng ganz flott Schwämm. Déi passt sech och voll an de Kinneksbond hei an. Mee dat kréie mer net fir den Ufank vum nächste Joer, esou wéi dat geplangt war, fäerdeg. September, Oktober wäert dat sinn. Zweete Projet, deen och schwéier ass, deen awer ganz flott ass, dat ass de Wëlle Bau. Dir hutt dat gesinn, déi hu laang am Buedem geschafft, lo si se raus. D'Leit, d'Nopere virun allem ronderëmmer waren net ëmmer frou. Dat ass awer ee flotte Projet a mir kucken, datt mer do, wann dat fäerdeg ass, dat wäert, Roger, wéini, 23, 24 uganks gi, Fréijoer, wäerte mer do eng flott Brasserie dra maachen. Hannendrun ass och e klenge Festsall. Dat gëtt, dat gëtt ee flotte Projet. Do sot Der, wou sinn dann d'Parkplazen? Mä déi Parkplaze sinn elo zum Deel schonns do. Déi Parkplazen, déi si bei dem CIPA. Do si 24 Parkplazen nei gemaach, wann Der erafuert, direkt hannert der, hannert der Bréck. Da wësst Der awer och, dass mer en zousätzleche Parking kréie mat 140 Parkplazen, och net allze wäit ewech. Dat ass do, wou d'SNHCPM baut, dat heescht fréiere Parking Crocanté, wou d'Jean-Marx-Schoul steet. Och dee Projet, déi si elo um Buedem, déi fänke elo un eropzekommen. Do ass vill Fiels gewiescht. Mee wa vill Fiels ass, déi Leit, déi aus der Baubranche sinn, ech gesinn de Marco Feyder hei, déi wëssen, Dat kascht méi deier fir en erauszehuelen, mee et ass awer méi stabil herno fir weiderzefueren. Also dee Projet, dee geet och virun. Da komme mer op Holzem. Zu Holzem, de Festsall, dee hëlt Formen un. Ech ginn dervun aus, dass mer deen am spéiden Hierscht, wann net am Fréijoer d'nächst Joer kënnen aweien. Dat, dee Projet, dee ganz séier virugeet, dat ass virun allem wat d'Veräinsleit interesséiert, dat ass de Veräinsbau, dee mer maache beim Kierfecht zu Holzem. Dee wäert am Hierscht, Marco, ass dee fäerdeg. Dat ass eng flott Saach. An Dir wësst, dass mer do e Parking och hunn, dee fir de Kierfecht ass, mee dass et och e Parking ass, wann do en Zeltfest oder esou eppes sollt sinn, well dat ass en dehors vun der Agglomeratioun a mengen ech, dat passt sech richteg gutt an. Hei si mer och amgaangen, eng Maison relais ze bauen, wann Der aus dem Kinneksbond erausfuert. Dat ass zwar elo zou, Dat geet och séier virun. Ech weess, dass mer do e bësse Knätsch mat den Noperen haten. Mee bon, mir hunn och keng honnerte Plaze fir esou Infrastrukturen ze sëtzen. Dat gëtt en Holzbau an dee geet séier virun. An op der Kap hutt Der gesinn, dass de Kierfecht nei Formen hunn. Et kënnt eng nei Morgue. A virun allem dat, an do kommen ech op déi flott Saach, nämlech den néngte Mee gëtt niewent der Kloterwand an dem Park Brill zu Mamer, gëtt, dat ass deen Europadag, haut 8 Deeg, do sidd Der alleguerten invitéiert, gëtt op der Kap déi wierklech flott Spillplaz ageweit. Dat ass eng richteg flott Spillplaz am Parc des Sports et des Loisirs ënnen. An do hu mer de Mëtten am Schäfferot decidéiert, dass mer déi Kloterwand op der Kap, dass mer déi maachen op enger Maximalhéicht vun zwee Meter an dass do eigentlech jiddwer een op zwee Meter, bon, wann ee fält, ech weess, dass och zwee Meter héich ass, mee dass en do d'Kanner an déi Jugendlech op einfache Parcoursen kënne goen. An zu Mamer, Do huele mer déi méi grouss Kloterwand a wou e Grillage ronderëmmer ass. Deen ass zougänglech fir Leit, déi do scho méi exercéiert sinn an ënner Opsiicht vun engem Veräin, Kloterveräin vu Suessem, mengen ech, sinn déi Leit. Déi bezuele mir, déi bezuele mir an dann ass dat dënschdes, donneschdes mëttes a samsdes a sonndes mëttes owes op. An et gëtt eng richteg flott Attraktivitéit. Da kucke mer och, dass mer am Brill, ech soen et, just 4 Owesconcerten hunn. Mir hunn dat mat den Noperen esou gemaach, dat ware laang Diskussiounen, mee 4 Concerte wäerte sinn. An dat ass dann eeben esou. Ech soen dat och ganz kloer, dat ass um 10 Auer ass dat eriwwer. Bon, dann ass nach vläicht bis hallwer 11 e bësse Kaméidi an domadder. huet et sech. Wat awer ass, dat sinn déi After Work Concerten, déi si vu 6 bis hallwer 8. Wann Der mat der Méimaschinn eigentlech kënnt fueren, mengen ech, dann däerf och ofgeschloss ee Concert sinn. Jo, dat ass elo esou. De Brill ass e Parc public a mir mussen dann ofweien zwëschen Intérêt privé an Intérêt public. An ech mengen, dass déi Distanz zu deenen Haiser, dat ass jo net, wéi wann déi just géingen derniewent wunnen. Dat maache mer esou. Da wäerte mer och Nationalfeierdag e flotte Programm hunn mat eiser Harmonie Gemeng Mamer. Dat gëtt flott op dem Kiosk op der Plaz. Dann hu mer e Lëtzebuerger Owend, e Lëtzebuerger Dag hu mer de 25. Juni. Dann hu mer, wat hu mer nach? Dann hu mer d'Militärmusek den éischte Juli. Do ass de Mëtten, huet de Roger schonn direkt gefrot, wéi kann ech do Tickete kréien? Jo, do ginn et keng Ticketen. Do ginn et keng Ticketen. Da musst Der einfach iwwert den normalen Ticketverkaf oder muss mer do eens ginn. Mee et kann een och e Concert am Stoen nolauschteren. Do maache mer erëm déi Coupole, wéi mer d'lescht Joer haten. A mir wäerten Iech och duerfir den 28. Juni, kënnt Der Iech eigentlech schonn notéieren, deen Owend, dee mer ëmmer maachen, dat war d'lescht Joer richteg flott, op den, dat ass den 29. Juni, dat ass de Mëttwochs owes ab hallwer 8 wäerte mer dat och do maachen. Dann. Wäerte mer och kucken, dass mer, wann zu Holzem fäerdeg ass, d'Plaz, dat geet jo och elo, dass mer do e schéint klengt Fest maachen, fir dat anzeweien. A mir wäerten och e flott Fest maachen, wa mer de Scoutschalet, well deen huet seng Forme fäerdeg an do ass op Wonsch vun der, Op Wonsch vun der Scouten ass do den Datum vum 25. Juni zréckbehale ginn. Moies, da kënnt der dat och kucken, dat ass e flotten, e flotte Bam. Dir gesitt also, dass eis d'Ideeën net ausginn a selbstverständlech wäerte mer da fir de Wanter och erëm gerüst sinn, eng Woch méi laang. Mee ouni, dat dinn ech mer net méi un, ouni Schnéi, ouni Schnéipist, dat hu mer mëtten decidéiert, an ouni Schnéikanoun, och wann et nëmmen esou e Rouer ass, mee dat maache mer net méi, jo, well d'nächst Joer sinn awer Wahlen, ne? Dat maache mer net méi, mee duerfir maache mer, jo, mee et ass esou, duerfir maache mer awer de Chalet. De Chalet bleift, d'Äispist bleift och. Et ass de Moment, wou mir éischter derfir plädéieren, an ech mengen, de Roger huet do Recht, de Chrëschtmaart, dat war flott, mee dat war enk. An ech muss ganz éierlech soen, dat ass alles gutt, wann dat riicht ausgeet, mee de Schlasshaff ass awer e bëssen enk, an soudass mer de Chrëschtmaart erëm wäerte maachen op der Plaz, dat heescht uewen op der Kiercheplaz, well D'Kierch, déi ass dann renovéiert an da kucke mer, ob mer do vläicht eventuell, wann dat net ze deier kascht, e bësse méi klenge cosy Chalet nach hisëtzen, well jo och d'Weltmeeschterschaft am Fussball ass an déi geet bis de Mëtt Dezember. Sou, Dir gesitt, et si vill Iddien do. Alles dat fonctionnéiert nëmmen a mat de Veräiner a mat alle Leit, déi engagéiert sinn an eise Kommissiounen. An e leschte Message, Mir giffe recommandéieren, well dat ass de Wonsch vun enger Rei vu Membere vu Kommissiounen, dass déi Kommissiounen och erëm kënnten en présentiel, dat heescht ouni iwwert den, iwwert, net den Handy, iwwert de Computer do fonctionnéieren. Dat heescht, dass Dir Iech och erëm do géift gesinn. Dat ass eng Recommandatioun vum Schäfferot, dat decidéiert Der selwer an den eenzelne Kommissiounen. Dat gesot, villmools Merci, dass Der komm sidd. Wënschen iech nach e ganz schéinen Owend a fir dass äre Schampes net, well et ass och Schampes derbäi, dass deen net waarm gëtt an dass d'Iessen och frësch bleift. Duerfir bleift nach e puer Stonne bei eis an op jidde Fall si mer frou wa mir iech op all deene Manifestatiounen nach wäerte gesinn. Merci an e schéinen Owend. Och déi järlech Grouss Botz gouf nees ofgehalen. Iwwer 200 Leit aus der Gemeng haten sech dëst Joer engagéiert. An net wéi déi Jore virdrun waren et just Veräiner, nee mee dëst Joer konnt wierklech jiddwereen un dëser Botz deelhuelen. Den 30 Abrëll war déi traditionell Grouss Botz zu Mamer. Organiséiert gouf dat Ganzt vun der Energie an Ëmweltkommissioun. Méi wéi 200 Leit haten sech zesummefonnt, fir den Dreck laanscht d'Stroossen an d'Weeër ze botzen. Eng Hellewull Tier goufen fir d'Gruppen ugebueden. Och goufen Demonstratiounen vu Repair Café an Zéro Mégot offréiert. Eng Hellewull Dreck gouf laanscht d'Stroossen an d'Weeër gesammelt, ënnert anerem Holz, Metall, Plastik an Autospneuen. D'Aktiounen ewéi d'Grouss Botz sinn opgrond vun der Verknaschtung, déi zouhëlt, noutwenneg. D'Entsuergung vun Offäll an der Natur kann schro Konsequenzen hunn. Den Dreck brauch laang bis en sech zersat huet. Wann Leit dorëmmer eng Aktivitéit maachen dobaussen, mol éischtens kucke fir Saachen ze kafen, déi net fir direkt ewechkreien sinn, dann op déi aner Manéier, wann ee spadséiere geet, wann een do eppes mathëlt, dann ass et jo herno méi liicht, wann een eppes giess huet, da soll een de Gepäck dat och mat heem huelen an net an d'Natur kreien. Ech mengen, e wichtege Facteur ass jiddefalls, dass mer an der Schoul usetze bei de Kanner, an dat ass ganz proaktiv, well d'Kanner, déi soen och den Eltere Bescheed, wat se sollen net maachen dann herno. Well ech et eng wichteg Saach fannen an et ass eng super Organisatioun an do soll een einfach matman. Fir mech ass et sécher schonn déi zéngte Kéier. Mir si scho mat de Jugendpompjeeë matgaang an voilà, mir als Moniteur och all Joers erëm derbäi. Mir sinn am Fong vun de Scoute mat dobäi, well eis d'Natur um Häerz läit, well et eis wichteg ass, dass ebe keen Dreck an d'Natur fält an eben wann et awer geschitt, dass mir eis dann engagéieren, fir dat opzehiewen a sou eise Beitrag ze leeschten. Eng Kéier am Joer, mir hunn dat elo virun 20 Joer ronn ugefaang. Ech mengen, et huet awer och eng ganz wichteg sozial Komponent. Ech mengen, et komme vill Leit zesummen, et sinn iwwer 200 Leit, déi zesummekommen. Mir hunn och fir d'éischt elo Famillje matgeholl, dass jiddweree sech ka mellen, deen dee wëllt. Also all Bierger aus der Gemeng kann, ass häerzlech wëllkomm fir matzemaachen. Fréier hu mer just Veräiner geholl, mee ech mengen, do hu mer ëmgeswitcht an mir fannen dat wierklech och eng ganz wichteg sozial Komponent, fir sech samsdes moies eng Kéier zesummenzetreffen, zemools bei esou schéinem Wieder eng Kéier duerch eis Gewan ze goen. Ma mir sinn hei dobäi, well mer mengen, et wier eng Flicht als Veräin vum Duerf, vun der Gemeng, fir matzehëllefen, dass eis, dass eist Ëmfeld, dass dat propper bleift. Mer bedauern, dass mer, Dir gesitt un de Säck, déi mer do hunn, wat do alles draläit. An do kann ee sech net virstellen, elo kann ee sech eréischt virstellen, wat do alles hei aus de Fënsteren erausgehäit gëtt. An soit, mir sinn elo, et ass eis Flicht fir dat ze maachen. An zum Ofschloss vun eiser Emissioun, do stelle mer iech d'Jugendhaus vu Mamer vir. Mir sinn hei am Jugendhaus am Zentrum vun der Uertschaft Mamer, fir e klenge Reportage iwwer d'Jugendhaus ze maachen, fir de Leit dobaussen e klengen Abléck an déi sëllegen an an déi flott Aktivitéite vun eisem Jugendhaus ze ginn. Et ass e Jugendhaus, dat mer als Mamer Gemeng zesumme mat der Garnecher Gemeng exploitéieren. Dat elo scho bal zënter 13 Joer an der ehemoleger Henri Trauffler Schoul am Zentrum vun der Uertschaft Mamer fonctionnéiert. Et ass e Jugendhaus, wat säi Wee fonnt hutt, wat eng ganz flott Plaz bei eis an der Gemeng hutt a wat mer och net méi mësse wéilten. Et ass e ganz flotten Treffpunkt fir déi Jugendlech vun 12 Joer un an der Gemeng, awer och iwwert d'Grenze vun der Gemeng raus. An et ass virun allem vill méi wéi just ee Lieu de rencontre. Et ass wierklech eng Plaz, wou een e flotten Deel vu sengem Liewe kann. ka verbréngen. Et ass e ganz breet gefächerte Programm, deen ugebuede gëtt. Et ass e ganz originell Aktivitéiten, déi ugebuede ginn an déi ausgeschafft gi vum Sherry Klitz, der Chargée de direction, zesumme mat senger Equipe, awer zesumme virun allem mat de Jugendlechen, déi heihinner kommen. Dat ass eppes, wat hinne ganz wichteg ass, dat ass eppes, wat eis ganz wichteg ass, datt d'Ideeë vun deene Jugendlechen an d'Jugendhaus mat afléissen, an de Programm mat afléissen, well schliisslech musse déi Jugendlech sech mam Programm identifizéieren. Ech mengen, bei eis ass ganz wichteg, bei eis steet ganz kloer de Jugendlechen am Mëttelpunkt mat senge Kompetenzen a mat senge perséinleche Bedürfnissen an Interessen. A fir eis ass einfach wichteg, dass mir de Jugendlechen op sengem individuelle Wee begleeden an ënnerstëtzen. Besonnesch ass awer un eiser Aarbecht, dass mir einfach ënnerschiddlech Bildungsberäicher deene Jonken ubidden, dass mir awer och mat den Eltere wéi mat den Jonke wéi awer och mat internen an externen Professionellen ëmmer am Austausch sinn an dass mir einfach all Jonken do ofhuelen, wou e steet, sief dat och e Jonken, deen eng Beanträchtegung huet. Mir huele jiddereen do, wou e steet a mir gi mat him säi Wee. Mir prouwe virun allem esou Saachen wéi alternative Rock oder Punk, mee halt méi akustesch, well zu zwee kann een elo keng esou grouss Rockband opmaache mat elektrescher Gitarre a Bass an allem drum und dran. Dowéinst, mir maachen dat einfach esou kollegial an dann, et ass awer flott e Raum ze hunn, wou een dann esou zu zwee prouwe kann an eng akus-, also eng akustesch Batterie huet, eng uerdentlech, wou een dann an der Fräizäit hinnerkomme ka fir ze spillen. Mir hu Spaass zesummen, mir spillen zesumme Ping-Pong zum Beispill, jo dat mécht Spaass. An eben d'Hausaufgaben och heiansdo. Also meeschtens ass et och de Personnel hei, et ass ëmmer gutt weess de mat hinnen ze schwätzen an alles an do, et ass sou eng Reuniounsplaz am Fong, kann een ëmmer sou mat Kollegen sech hei treffen, da kann een och am Fong hei chillen an alles, et kann een alles man hei an kanns awer och rausgoen weess de, sou dat ass am Fong eng gutt Plaz fir einfach. ze reposéieren an jo et gëtt villes ze man och weess de sou Ping Pong, Billard, alles se kann een scho Spaass hunn an et kann een och dohanne Musek uman dat heescht mécht Spaass dat heescht jo also och ëmmer mat Kollegen Zäit verbréngen dat ass ëmmer gutt. Well wa mer zum Beispill wëlle mat engem schwätzen also ass ëmmer een hei do. Och wa mer eppes wéi hunn oder esou ass ëmmer een do fir eis an voilà, de Personal ass wierklech mega gutt hei. Wat vill ass, wann si einfach en oppent Ouer brauchen, sief dat well se am Frëndeskrees verschidde Problematiken hunn oder doheem verschidde Saachen, déi si gär mat eis wëlle beschwätzen. Wat awer och Froen sinn, déi ganz vill kommen, Wéi ass hir d'Aglidderung an d'Aarbechtswelt? D'Sich no der Stage, dat si ganz vill Guidancen, wou mir de Jonke wierklech Hëllefstellung ginn. Dëst wor eis Emissioun fir haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Bleift gesond a maacht et gutt an da gesi mer eis a gutt zwou Wochen nees erëm.